ចាសូមជម្រាបសួរពុកម៉ែពេលមិត្តអ្នកនេះដែរកំពុងតែរងចាំតាមដានទស្សនកម្មវិធីស្ត្រីនិយមប្រចាំថ្ងៃសុខចាជាបឋមដែរខាងក្រុមការងាររបស់ផ្លែហានក៏សូមអធិស្ឋានទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែរកំពុងតែរងចាំទស្សនាដូចរាល់ដងនៅរៀងរាល់ 12 ថ្ងៃបានកាលពីសប្តាហ៍មុនខ្ញុំសុភ័ក្របាននៅបានដាក់សំណួរហើយក៏បានឆ្លើយឆ្លងជាមួយនឹងប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាចំនួន 6 សំណួរតកតងទៅនឹងការថែរក្សាសុខភាពនៅពេលមកក្រដៅរបស់ស្ត្រីណាចាសម្រាប់ថ្ងៃនេះដែរគឺយើងមានកម្មវិធីឆ្លើយសំណួរតបទៅកាន់ប្រិយមិត្តយើងវិញថាចម្លើយសំណួរហ្នឹងបែបណាហើយហេតុអីបានជា មានអ្នកឆែករង្វាន់នឹងដោយសារគាត់ឆ្លើយសំណួរត្រូវមិនអីមិនអញ្ចឹងណាចាអូខេអឺអញ្ចឹងយើងអាចចាប់ដើមពីសំណួរទី1ហ្មងណាអូខេអញ្ចឹងសូមរំលឹកឡើងវិញដែរថាកាលពីសប្តាហ៍មុនសុភ័ក្របានសួរសំណួរទាំងអស់ដូចជា6ហើយហេតុអ្វីបានជាស្ត្រីមានការមករដូវ ចាអរគុណមនុស្សជាតិដែលបានសួរនៅសំណួរការពិសោធន៍ដើមមុនណាតាមឯកសារយើងរបស់អង្គការគឺគេបាននិយាយថារដូវគឺជាច្បាប់ធម្មជាតិហើយរដូវបានមកពីការដុះឬបេះស្រទាប់ស្នាមនៃស្បូនក្រោមឥទ្ធិពលនៃអរម៉ូនរបស់ស្ត្រី ហើយនៅពេលដែលស្ត្រីពេញវ័យហ្នឹងគឺគាត់ចាប់ផ្ដើមមានរដូវចាអូខេអញ្ចឹងអាចភ្ជាប់ទៅសំណួរទី2ដូចគ្នាហ្មងអញ្ចឹងដោយសារតែសុភ័ក្រមិញបាននិយាយថាវាជាការបោះឬក៏បេះស្រទាប់នៃស្បូនរបស់យើងក្រោមឥទ្ធិពលនៃអរម៉ូនហើយជាទូទៅអ្នកដែលជាមធ្យមអ្នកដែលមានរដូវដំបូងអាចចាប់ផ្ដើមមានពីអាយុប៉ុន្មានទៅអាយុប៉ុន្មានដែរចាជាមធ្យម ស្ត្រីគឺគាត់អាចមានរដូវចាប់ពីអាយុ12ទៅ15ឆ្នាំរហូតដល់អាចថា45វាអត់ទៀងអញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងមានន័យថាការមកឈាមរដូវដំបូងរបស់ក្មេងស្រីហ្នឹងអាចយើងអាចនិយាយបានថាវាអាចខុសគ្នាទៅតាមប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍជាមួយនឹងប្រទេសអភិវឌ្ឍដោយសារតែការបរិភោគរបស់គាត់ការរស់នៅអីចឹងទៅអូខេអូខេតា អញ្ចឹងអាចចូលទៅដល់សំណួរទី3មកទៅសួរថាតើជាទូទៅរយៈពេលនៃការមករដូវរបស់ស្ត្រីយើងហ្នឹងមានរយៈពេលប៉ុន្មានថ្ងៃចាជាទូទៅហ្នឹងរយៈពេលនៃការមករដូវរបស់មនុស្សស្រីហ្នឹងគឺចាប់ពី3ថ្ងៃទៅ7ថ្ងៃតែបើសិនជាយើងនិយាយពីវដ្តរដូវវិញគឺជាទូទៅគឺពី28ថ្ងៃរហូតទៅដល់32ថ្ងៃចាអូខេហើយ ចុះតកតងជាមួយនឹងបរិមាណនៃរដូវនៅពេលដែលយើងមកក្នុងរយៈពេល8ថ្ងៃទៅ7ថ្ងៃហ្នឹងអាចមានពីប៉ុន្មានមីលីលីត្រទៅអាចមាន80មីលីលីត្រអាហ្នឹងជាមធ្យមឬក៏មិនដែរចាហ្នឹងគឺជាមធ្យមគឺយើងអាចបងវិញបានណាព្រោះអ្នកខ្លះទៅគាត់មកតិចអ្នកខ្លះទៅគឺគាត់មកច្រើនអូខេអញ្ចឹងប្រិមត្តអាច ដោយសារតែពីសប្តាហ៍មុនមានអ្នកឆ្លើយចំនួនម្នាក់ដែរតកតងជាមួយនឹងសំណួរទី3ហ្នឹងហើយគាត់ក៏បានឆ្លើយត្រឹមត្រូវដែរតកតងជាមួយនឹងថ្ងៃនៃការមករដូវរបស់យើងរយៈពេលគាត់បានឆ្លើយថាពីរយៈពេល8ថ្ងៃទៅ7ថ្ងៃហើយយើងក៏បានប្រកាសដែរថាគាត់ជាអ្នកឈ្នះអាយុរបស់យើងកាលពីសប្តាហ៍មុនចាអញ្ចឹងអាចចូលឈានចូលទៅដល់សំណួរទី4បានសួរថាតើសញ្ញានៃការមករដូវដែលខុសប្រក្រតីបែបណាដែលយើងគួរតែទៅពិគ្រោះជាមួយនឹងគ
sầm khăn thế này đôi là nhóm ban dạy cặp đi sập đá một đá ca mau rồi đấy mẹ khác tới cứ con mau rồi đấy chỉ thoa một đá còn mấy bạn hạ y tế và tái sầm rạp rộng sình nhá đại con cua tại tư chụp bị cua chụp mình được group pe nó cứ ca mau rồi đấy tịch pe tịch khăn pe chẳng hạn hai mươi tiền lúc ca mau rồi đấy tràn thu hai pe chà hai mươi bên tiết ca mau rồi đấy tịch chiên bay ngay rồi lơ bị làm bị ngày hay ca mau rồi đấy miên ca chưa chập chập kháng và con cua tại tư bị cua chụp mình được group pe này nó ngày ở đấy xa tại thọ miên bảo bị sao đấy đấy xa tại nhóm thọ lư này khác quạt
mà đã đặt tiền ấy chẳng tới hay quạt đặt hiện tại chụp chụp mũi pet đấy ta dương cua tại lực tất chất ao sệt tray đại miền bảy nhà sốc phết tại tôi chụp mũi nâng chiêm được rồi bỏ phụ quạt nâng tại chụp chụp mũi group pet bạn nào đây group pet bạn nào group pet chả đây chỉ nơi ăn ca được có cái này bị group chụp mũi ấy chẳng á chả bờ bờ sân tam tam đai bờ sân thì quạt nơi ngay quạt nơi ở tam khai tiền khai đi chẳng quạt ai tới một đôi sọc phiệp chà hai bà dân chia quạt nơi tì cổng phong bênh ní và quạt ai tới cái cổ chung mùi nâng mà công ra đây đã chia mà công miên chung liên cho nâng khang này ở rốt sạch trầy chà chẳng mình này thay phụ dưỡng lực tật chất ở sạch trầy tưởng ớt này mình bánh hà tệ tôn chung mùi nâng cao mong chìm ở đây rồi có bánh hà xem xe bỏ quạt tiết ai tới bị cua chụp với cua pet đòi mạnh nên thiệp phải khai tha ok tới pet tới cái thời bình đẳng đi bình đẳng nu ấy chẳng ai bận tay về tại tôi chụp với năng hưởng bánh hà sọc thiệp bao nhiêu chẳng ở dương nơi pet để dương cả nên bánh hà ấy cái dương ai tới chụp với phụ quạt màn hay ở tại tôi chụp với năng po miếng to khuôn bao nhiêu cứ về miếng thiệp năng ngày miếng sọc thiệp về confidential mình tên ok ở con sọc thiệp chẳng ở dương ai bận to tới sầm nổ mới tiệt màn ấy chẳng xong nụ tì pram ta sẽ trái của anh vọt ở nà mai to khuôn bây mộng lửa đây dạng đời mà địch là chà xong nụ nâng có sống khăn thì tất xong nụ tự ác cứ sẽ ta sống khăn chà chứ tu tư nâng cứ nâng bệ đại quạt mọt ở đấy quạt quạt thẩm tay sạp là nâng ở xong lề nà mai đã bọc quạt tôi bôi có cái mặt ở nà mai bọc quạt nâng ở bàn nhật nhót ca phơ ca xong ác khuôn pram đòi mùi tật ở sát bát hạt pran hộp chùm này đài bắt đầu nơi sau cuộc hiệp dân à lọ cho người ta hộp ấy ở ban ở ban chờ chẳng á tạm lại phượng bàn ok chẳng ở số phép cao bị quên đại ban lư chả cha quạt nhảy the ok ở bây giờ mà đời chẳng dân mạch thở mùi tật ấy khai vì ấy chẳng á ta số phép vô nhận là đây chùm vua ca vô khơi bài nâng chà, sống khăn thế này nhưng lưu chờ nên mà tha lưu bị chát chát phải khá tức lưu bị nơi ở mấy mấy cho nó nhóm nó cầm yên này tha đại khá tức còn nơi tại Ano Vô tam bị chàm mà rám đúng mới có tụi yên tụi nọt bị bờ rám màu chẳng nên tha ok mà ở đây chẳng ọt mũi tắc kê khoản tài chút xong áp khuôn ba này để xa phê đàn mũi tật tất áp phụ ở rừng dương dương nâng bao thông ọt áp của xa bạc dương nâng ọt áp để chân tầng ta bà xin chị khang chị bà xa với những tư quật ọt ba này nông bao dương phụ bạc đi hề phê đà dương mô vật đớ miên thiếp ọt áp mê lọc khám khuôn trang dương vì ọt miên là may á thành chân tớ nhung cất tha ca đài ọt xong áp khuôn rư có ọt mũi tật ấy nâng vì ấp thầm chà phụ ấy bà dân chia dân xã cận mơ bà dân chia dân miền ở đám hai dân ấp a hay dân ấp sầm a tiền dân ấp mùi tật dân ấp sầm a khlum ra đến chân tới vì hợp tay ấp miền ở đám hai ok chân miền này thay dân một chạy long vĩnh thay dân tới tại mùi tật sống át cái này phải đập hết bọn phụ dân á ở miền là nào may để xa tại nó phải để dân mau chiêm được đấy vì ăn bông co chỉ ca ca đồng mô rồi có ai xem chân tay chân bởi xanh chỉ dân ra tại ọt mùi tật ra tại ọt sống át cái này phải đập hết bọn dân á vì ăn như nằm trong chung ngữ xem chỉ cho ăn tiền chân ở dân đơn thực chất ai sự tay có đôi chị của mà đấy rồi có quen say nó phải để quận mọi đó cứ tới tại thay để xa anh em ai to con bọc quần nâng ở ban đó hay anh nâng ở ban shop chuôn nhân tới chẳng mũi tiệt sụp phe ca nhung hiện đầu chia lấy nhung ban lư mặt phe nhung thay ưng bay ảnh màu chứ cùng tình nhắm xoay ấy chẳng tới vì ai thôi ở chia bao dương ăn lo đưa cỏ sụp bay bao dương ở ai chẳng tới chẳng bà ta sụp phe bên ta sụp phe vô bạn nè nè chà nó nhung chụp to à không phải là ca thì ngôn á nhung có đôi khi đài nhung có vô khơi bạn đăng đai ca thì đài nhưng mà toàn bạn đăng ở trên chùm rỡ cái con ta đăng ca một chiêm được đợi bao dương nằng ca nó trẻ đưa chắc chắc tha rồi mới có khi ấy chẳng nó tha
bọc tên mà đơn chấn cùng nhau mà chu cùng nhau bỏ ăn nhằm tới vừa vừa ấy rồi đây chim đây cho nó rèn mau thở lấy chân từ ở lo lấy chân từ cha bảo sinh tam bảo vì sao đại nhóm ban từ sắp xa cho mùi nồng ông ca đã bị mòn máu cứ khang con ở ban để tha ca hô mà chu cùng mà chu được gọi là bỏ ăn nắng vừa ấy vợ đang ở đâu đi cỡ gì vậy tới vì ở miền ấy quan quen ban á trời ok trong miền này tha ca ngồi tật ca để xa ca ngồi tật nên bây để dùng một chiêu một đôi ca nhâm một bọc áp ca phân tật cõi nắng vì ở ai bắt bò tật đo ca một đợt đây mình tiền bao nhiêu ngày trong vì ai cho đo xong rồi tiêm phù mũi được nhé trong đời xa tay mình pành ha tật ăn nắng để dân dậy mình nắng ta ta hay phò ấy bạn chỉ tay mình mình cho một đợt đây mình tiền hay ở vì ai bắt đo sống phiệu bao nhiêu bạn nào đây cha đo tình nụ lý cha ca đang tập trên một đợt đây mình tiền nó vì miền cả ta chọn mình tên đây cả ta thì mũi nó ăn chỉ cả ta thôi mình chia rồi bỏ ở quạt tòa ha ở sống phiệu bao quạt kháng nông nắng rồi đây còn mình rồi đây là o nhà mình chân từ nè khoan tớ cô quạt miên chim đợt đây là hô đo từ qua đợt đây bắt quạt đó nè ai đo vì sang tập đi ngày bọn nè khoan tớ đo sai tập ngày là nó viện dư tình chân từ tái chụp hoa mà đá qua đợt đây bao nhớ đôi đại dương bàn đơn hái tham miên chân lọt phim một hay mấy từ sang tập đi ngày chắc bà xuân chia quạt đi ha quạt quạt chân nằm bơ phun ai bà xuân chia quạt mọt ở đâu thì hay dư khó khăn dư khăn mình tên chẳng hạn á ai chia bằng hai sọc phiệp bọc quạt ở khăn nông ai tha khoan chia chiệt ấy mới có chẳng bệnh anh chẳng tới cứ quạt cô tại tên bị cô chung mùi khủng phè đập bây ở chịp cho bác tên nâng bằng hai lần chẳng hạn hay bảo sân chỉ dân tục du tiếp cứ việc lo ấy dân ở đông giờ đông cho ba hai tháng một hạt ấy ở thôn bảo sân chỉ mẹ đã con ở miền cù sa mẹ đã con miền đại cú cam một ở đây dịch dài nữa cứ chia bạn hai mối đại con thời tài chắc lắc cái đại con thời tài ngon đại kha đấy kha hay đây mà còn màu dư còn ai chia anh tham cam biết coi chân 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 đào ok chắc là dân ai sờ bàn than chấm buôn nè đài tròn cắt cà rùm phết chấm mùi nắng nè đài mình thọp tròn cắt cà rùm phết cam mộc đợt rồi mình tiêng đợt bọc quạt nắng cứ miên khó khóc nè từ tam mình nữ từ tam rụng liên cài bọc quạt cỡ đôi chỉ ca ca nhâm rồi cỡ ca đôi nợ bọc quạt chân tới ok chắc sông nuột độ bò nhân cứ thầm nắng ấy. Chà, chà hơi. Sau ngày đi đấy, cứ dân trong chơi nơi sầm nua độ bò primit capi sập đám bốn đại cột ban chơi chỉ mũi châu đông chơi chỉ mũi dân phong đá. Càng nắng đôi chim miên primit bao dân bay rút đại cột ban châu đông chơi chỉ mũi nâng sầm nua tan của mũi bò nhớ. Đại miên cành nhà nhiệt tan cột ban chơi sầm nua tì bay. Còn thay ở sự một tiệm bay bao nhiêu cứ xua thay ta dạ về mà ở đâu rồi bao sự tre nó mới chuẩn một bàn ngày hay còn bàn xoay tháp làm việc ngày trả đời đời xa đau chuẩn loại bao nhiêu thì tôi tới ca mau ở đâu nó cứ miên dạ về pi muốn tập làm việc ngày trả mỗi bên tiệm đá bong nít cá còn bàn xua tha chỉ thòm ở đá sự tre chặt đau một chim ở đâu vì dù đập pi chấm rồi hồ đo tới hai sự một chấm chà vì đập pi đập bay nam lăng tây nó cứ mấy sợi dây quạt chặt nam mọc chim được đầy này chà hay quạt bông nít cá quạt ban cho run chay mùi dương tiết nơi sầm nùa quạt toát quạt ban chay tha chỉ tu tây nó thì dạ pe mọc chim được đầy được bông được sợi sầm nùa sợi nó ai mọc bị bay tới khoảng ngày thử ở chung lại nam thử ngày chà hay sầm nùa tị buôn rồi bong bong đi cá còn ban sai tha sợi trấy mọc được đâu mình tiếng toạt rồi xa miên hiệp chỉ chặt khăn cùng lòng phê mọc chim rồi đớ ca riêng rồi đớ sợi trấy bắt rồi đớ nhà phê của mùi khai riêng lớn phê của mùi khai chà như tớ năm ngày tập phê phê na đại con mọc được đâu miên cá không khóc rồi ở đây để khóc bị sập đo ca chỉ chặt chụp chặt khăn mình tha bắt
bắt vì khai mà khai đi có ấy cứ quạt cua tại chăm bạch thời tập tới chụp của bè tầy chà hai cái ngày như ta còn đang chơi xuống núi tìm trăm tìm đá tha can ở ca đã xa ở ta nó phải mở đời nó ta mình sẽ quạt cua thay đã xa nằm mạnh bạc nè chà còn đang chơi tha riêng xong ai tìm cây đôi chỉ can tất cả bạn tìm toát phát đố xong là nằm mạnh bạc nhật nhỏ lưng mình hello sus đây mình quên nào bộ ok trong anh chia sẻ về mặt tại sao môn đi bận tích nhưng mình phải hành trách cái tên ập xa lưu xùm lên chà à lỡ nhóm bật to an lưu chùm lại được bóng trên bật dân ca bí sắp bật đá môn tiết á chà xâm rạp bông xa đây tổ lá còn ban chai lưu xùm lưu tịt bầy bao giờ đang có thai chị tụ tớ ca mốc chùm bật đơn bóng xa đây nâng cứ miên chùm lọc bị bầy tháng ngày tại bàm tháng ngày tại bây khá ai ôp bật lại đòm bật tháng ngày chà ốc con xâm rạp bông xe lên càng bây rút đặt quạt bàn cho rung chai cho mùi nơi xung đùa tem của mùi xung đùa ní cho mùi nâng krom ca nghe bỏ dường chả hay phụ quát ai chơi một ông ca khá hàm tốt đặt bây một tựa tùa nơi ai dư ní nơi ngay chắn thì lọc phì màu phí là hôm đầm màu phàm mình nghe chả ok xâm rạp ngày đi đá dân miên xung đùa phí xâm rạp xuân tên trời dân mất đầm bây chai nơi sạp đàn trai tiết đài xung đủ bao dương á nơi cơ tộc thì dân mang xu hái dân nâng đặt nơi lưu caption đầm đòn đầm bây ơ nè nó khí cho rung chai cho nó khí ở đài xung đủ dân nâng miên phí xung đủ tìm mũi xu thà ta ca rung phê đòi miên ca prom riêng nâng miên này đôi mặt đạch chà ok chà hay xung đủ tìm phí nốt xu thà cho bông phụ ổn ọc ní thì bọc bị phò bị bá lấy ca miên tây phố bê vệnh mì chả ở xung đùa phí nâng này ọc ní ai chạp đám chlái chạp bì ở ngày ní rồi hô đọc ngay bỏ khó thì đọc rộng bấy sạp đá cà rồi chả xâm rạp xung đùa này ọc ní ai chlái mùi nà của bạn này hay ở dân nâng miên ai dư xung đùa của mũi xâm rạp đo này ọc ní xung đùa tìm mũi cư dân rân này chân này xung đùa bấy nét hay nâng xung đột tí phí thư dân chơi rơ rơ nạ chân nét xung đột bệnh nhạc đại nghề chạy bật xân ở đôi đài sọc đọc đo đá bật xân chỉ nạ tạc ọc ní miên chùm ngơ rơi môi co miên nơ ở bật thiên ở bọt ACC đài nạ tạc ọc ní chẳng đến xong nạ tạc ọc ní ở nhà xa mà căng bật ọc hê Facebook bao dân tối rơi môi co comment nơ crowd video bao dân nơi vậy đây là tập khi chẳng đang đưa có viên sùng núi ấy đang là tập khi nơi tại con vô bẹp con nó thiên nó bắt để dân thọ ban nhịp họp còn đóng mao để dân thọ ban được là bẹp con mình tha ở vì ca rụng lụt côn ông pi ở sọc cái phim lần thế sọc cái phim mình to pui ngàn mọc chim rộn đơn rồi môi co bay hai chị tran tiết đại dân ở toàn ban thì giấy rồi môi co dân bàn lực dùng bài hát tại nơi ở nơi tại ở toàn vô từ có chuyện gì mà tại ở nơi ai khi nào sao mà càng vào thì dân chạy ở trong ra ngày đó mình đi chết bên em trong đám nhà tại càng về một bao dân có đôi chia chúng ta bà rõm ok anh chân ở con sụp hẹn chờ nó đấy xa tại ngày nắng dân và đo chùm lại từ can phần mình với nhau ở chùm lại từng ở nắng cư sô tệ dương bộ mộ một vị ông ca đã từng ở đời dương mẹ chơi tại soi tam can được khơi bao dương ấy cứ dương ban tự riêng cái đôi chưa bộ mộ phong mình từng ở nói là bay ở trai trai một can tây một vinh hay ở con dục hẹn mẹ tén để ban đo chồng la ơi hay cái đôi chị sharing ở phong mình từng ở nắng tại can tây một bao dương hay ở nhân dân cân thay anh đẹp từng ở khía nàng ai vô đơn can chỉ soi năm pi số cổ phi này ca một chiều đầu bò dương hay tại tôi chuẩn bị nâng bánh hai chiếc chén tiết để nè tặng ông này ai tam nam tiết sinh nhật nơi cầm thi sẽ tay nhộn bò dương 100 ngày sống nâng trà được chia hai nè tặng ông kia cùng play chơi sinh nhật bò dương phi nâng á tập bay chia nè nó rồng quần ai đi đó ăn bò dương
đại miên phạt logo ở string dùng bao nhiêu hay ở ai cũng sát mà nhóm chụp chật hay ở vật phẹn nhóm trong bàn hồ chẳng nẹ nẹ đã trong bàn nó complete sai xong nụ rồi hay ở cất khói nó cứ dân hơi mẹ chứ nè chừng nụ của mỗi nẹ đại miên xong nụ pi đại nhóm bàn xung một lần hay nhóm nâng chọc cho mỗi nâng xong nụ pi nâng lơ caption cho nâng ở video này chà ốc con chà xong chụp lì chụp hình sắp đá khỏi bye bye.